tapi di Dua Perempuan Gila. Hello and welcome to another episode of Dua Perempuan Gila. Ya, dan sudah sampai ke episode yang salah tengok kan? Situ. Ini nanti nih episode yang ke-7 sudah, masih juga tidak tahu mana kamera mau tengok. Oke. Episode yang ke-7. Gila episode kita. Gila. Jauh sudah kita. Dari bilang 5 episode. When we first started out, we said we only wanted to make 5 episodes, and then here we are on our 7th episode and on our 20,000 views. Wah. Banyak tuh. Banyak. Berapa follower kita? 11.000. Subscriber 2.000. TikTok 11.000 plus. Well done. Ya, baru 1 bulan. Kami tidak sangka sebenarnya. It's very unexpected, and we try to ride on issue yang orang bilang sesemasanya yang sebolehnya sesemasanya. Dan we are so lucky. Jana got us a very special guest today. We are honored to have 2 of the people who were involved in the hashtag Kami Mahu Air protest. Let us welcome Hamdin and Christina from UMS. Hai. Si Hamdin ni dia macam Introvert lagi. Dia memang introvert tapi dia overnight punya superstar, overnight punya influencer. Famous dia. Kamu kenal nih kan mukanya? Kalau kamu tengok news baru-baru, ada mukanya keluar di situ, aku nampak di Sabah Info, di TikTok begitu kan? Awani juga ada. Hamdin became the face of the protest. Kami Mahu Air protest yang berlaku pada 14 Jun di perkarangan PPNS. Apa sudah PPNS tu? Pusat Pentadbiran Negeri Sabah. Pusat itu pula. Yes. So, Jana, macam mana aku boleh dapat orang nih? Artis begini sekarang susah mau dapat nih. Macam mana saya dapat dia? Saya dapat daripada Adi Helmi. Ya, Adi Helmi daripada Borneo Comrade. Borneo Comrade juga kan? Lepas tu kamu ada TikTok kah yang terus pergi link pergi grup? Ya. Ada kan? Ya. Di TikTok saya jumpa tuh, saya masuk, lepas tu saya jumpa sana, ada kawan saya chat. Saya bilang, Nong, tolong saya cari presiden suara mahasiswa. Suara mahasiswa ni tolong saya cari, saya mau invite. Pergi podcast kami. Oke, sekejap dia bilang. Terus dapat. Dia bagi nama Naim sebenarnya. Ya, Naim. Jadi Naim bilang dia nak dapat turun, dia kasih pas 2 orang. Jadi saya berfikir, kalau 2 orang ni, ini kau boleh kan ya dia bercakap. Saya takut Pak, sebab kami ada pengalaman yang jumpa guest yang berlainan kan. Jadi kita ada masing-masing kerisauan tu yang tidak boleh gel gitu kan. Tidak dapat match. Lepas tu saya risau itulah. Jadi tidak dapat flow. Nah, dituduh kita yang host bercakap lagi banyak dari guest. Nah, macam mana aku kalau itu guest yang susah mau start engine-nya. Jadi aku tolonglah. Jadi itu adalah cabaran kami, dan saya rasa macam boleh kan ya? Boleh. Sekali saya nampak muka dia. Dialah orang yang saya cari sebenarnya. Saya dengar selama 17 jam kami berdiri. Itu. Jadi syukur alhamdulillah yang datang orang yang memang saya tunggu. Christina, saya ada nampak muka dia di TikTok live kamu. Suara mahasiswanya TikTok live. Saya ada follow masa kamu standing protest lah kira tu kan, standing protest. Peaceful standing protest for 17 hours. Yes, 17 jam. Jadi saya nampak salah seorang yang diinterview adalah Christina begitu. Dalam hati saya bila saya nampak mahasiswa, saya go for it. I think if people have been following me sebelum anti patrin lagi pun memang minat benda-benda turun ke jalan ni. I like when there is this collective cohesiveness. How do you describe that? Itu kesatuan yang otentik di kalangan kita sesama rakyat
fighting for one thing, for one cause begitu, which is fair treatment for everyone. Just asking for the people taking care of our country and our constituency untuk buat kerja dorang supaya kita ndak stres dengan benda basic seperti air kan. Jadi I think kalau yang been following the issue pun sampai ke tahap ni banyak sudah yang kita beli kupas. Aduh banyaknya kan. Darilah protes tu bagi for me the protest in itself should be the highlight. The fact that kurang orang muda Sabah. Kalau bilang protes di Sabah ni kan jarang-jarang kau nampak yang bilang mahasiswa. Padahal di negara lain kita tengok mahasiswa lah yang menjadi orang bilang the forefront of any revolution kan. Kita tidak payah tengok jauh lah negara jiran je, Indonesia. The mahasiswa di sana are very empowered, that they are listened to kan. Jadi bila politicians di negara sana bikin polisi, they will keep in mind the mahasiswa punya opinions. Masih boleh diterima dorang punya opinion, because they matter. Sebab orang muda ni, you guys are at the age where you are so ripe untuk tenaga kamu optimum, kamu punya kecerahan minda tu optimum, kamu punya creativity is optimum, your physical stamina is optimum. So you guys are the orang bilang paling ngam kalau mau buat apa-apa perubahan, especially untuk isu-isu yang kronik macam di Sabah ni tambah banyak lah sudah isu yang kronik kan, terlalu banyak. Orang protes pasal air pun boleh terikat pasal PTI, pasal stateless. So, okay, jangan lagi host bercakap. We want our guest to tell us the story of what happened. Macam mana kamu boleh gather itu kekuatan untuk form itu kolektif dan untuk turun pada hari itu, bertahan di situ, dan macam mana cerita dia lah dari A to Z apa jadi sampai bab kamu dituduh berlakon tu. Oke, kita boleh mulai sekarang. Oke. Pertama sekali, awal daripada perhimpunan Kami Mahu Air 14 Jun ini bermula daripada dalam kampus. Pada tahun lepas, Gerakan Suara Mahasiswa sudah buat satu perhimpunan protes di hadapan Menteri Pendidikan Tinggi dan membawakan 4 tuntutan lah ketika itu. Dan kita menyerahkan, kita bagi tahu tuntutan kita kepada Dr. Zamri, Menteri Pendidikan Tinggi. Tapi malangnya keempat tuntutan itu gagal dan menteri tidak penuhi satu pun daripada 4 tuntutan itu. Dan antara tuntutan yang kami tuntut ketika itu, sebab dia masih dalam ruang lingkup mahasiswa, dalam ruang lingkup kampus kan. Yang pertama kami minta ketika itu adalah kami meminta untuk isu air ini selesai selewat-lewatnya sebelum masuk semester ini. Tetapi semester ini sudah berada di minggu ke-13. 1 minggu lagi sebelum study week. Betul. Dan isu air UMS masih belum selesai. Dan tuntutan kami yang kedua adalah di minggu peperiksaan dan minggu ulang kaji, masalah air ini tidak ada. Tetapi 2 hari selepas itu ada masalah air. Dan itu ironinya di university ini kan, di UMS ini, ketika ada orang besar yang datang, ketika ada majlis besar yang berlaku, ada air. Dan sekiranya tidak ada, mahasiswa pun sengsara dan merana di dalam. Kan? Dan itu antara tuntutan kami. Dan kami juga menuntut transparansi, ketelusan isu 3 juta ringgit. Ketika itu Anwar Ibrahim sudah mengumumkan bahwa Universiti Malaysia Sabah diberikan 3 juta ringgit untuk menyelesaikan isu air. Oke, tapi selesai atau tidak, nanti kita akan ceritakan nanti. Ya, saya lebih kepada tuntutan yang pada awalnya. Dan tuntutan yang terakhir kami ketika itu adalah menuntut pengurangan yuran. 10%, 5% pun oke lah. Untuk kediaman. Ya, untuk kediaman yang terjejas dengan masalah air. Tetapi masalahnya, satu tuntutan pun gagal dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi. Dan ironinya lagi, timbalan Menteri Pendidikan Tinggi adalah wakil rakyat Sepanggar. Mustafa Sakmut. Kan? Dan di kawasannya, dan dia juga bertanggung jawab di persekutuan sebagai timbalan Menteri Pendidikan Tinggi. Tapi tuntutan ini tidak diendakan. Bukan ketika perhimpunan itu saja. Selepas perhimpunan itu, saya pernah berjumpa dengan Mustafa Sakmut, wakil rakyat Sepanggar, dan juga selaku timbalan Menteri Pendidikan Tinggi. Dan saya tulis di kertas tuntutan itu. Saya ingatkan dia, saya bagi beliau. Tapi tidak ada respon.
Dan sekarang beliau mengatakan mahasiswa tidak rasional, guna saluran betul. Saya sudah buat saluran yang betul. Tapi Anda yang tidak rasional dan memikirkan itu. Ya, itu pada awalnya lah apa yang berlaku dalam kampus kan. Tapi semakin lama, macam saya secara pribadi, saya ada program university di luar. Contohnya saya pergi ke Kudat. Baru-baru ini juga, hari Selasa minggu lepas. Saya pergi ke Kudat. Program itu adalah mengumpulkan 10 pemukiman dekat Kudat. Dan setiap mukim ini ada lebih kurang 10 ke 9 kampung. Dan dia mengumpulkan 149 kampung. Nah, lebih spesifik lagi di kawasan Matunggong, Kudat. Ya. Dan ironinya kan, saya rasa kalau mau dikatakan ini berlakon atau semacam apa kan isu air ini, 149 kampung itu, semua wakil kampung mengatakan 2 masalah utama. Jalan raya dan air. Jadi itulah. Dan aku rasa itulah kan objektif utama kenapa mahasiswa mula gerakan daripada gerakan dalam kampus menuju kepada gerakan luar yang melibatkan masyarakat luar. Sebab sebelum itu aku adalah pelajar sosiologi. Sosiologi dan antropologi. Seorang tokoh dalam sosiologi, Mills, seorang tokoh sosiologi Amerika. Beliau kata, aku menafsirkan mahasiswa ini sebagai saintis sosial. Dan beliau kata, tugas hakiki saintis sosial adalah mengangkat isu pribadi menjadi isu awam. Jadi, aku rasa mahasiswa tidak patut mementingkan diri sendiri. Hanya bersuara di dalam kampus disebabkan mereka terkesan. Mahasiswa sepatutnya keluar, mewakili rakyat. Bercakap dan menjadi juru cakap rakyat. Kan? Dan ada juga persoalan-persoalan yang mengatakan, tugas kamu belajar, tugas kamu belajar. Oke, ini secara ringkas, panjang lah kan. Tapi itu saya rasa benda tuh perlu dikupas juga. Sebab saya pun rasa sebagai seorang rakyat Sabah dan juga bekas student university ataupun institusi tinggi di Malaysia. Jadi saya rasa benda tuh kita perlu. Tapi ya kita akan ke situ. Kita bisa rungkai lebih lanjut. Jadi itulah yang menyebabkan gerakan ini apabila berlaku dalam kampus, kami tidak mau mahasiswa itu sekadar bercakap atas kepentingan diri sebab mereka terjejas. Sedangkan isu ini satu Sabah. Betul. Jadi sebab itu simbolik dan seni ya di dalam perhimpunan ini, bagaimana mahasiswa daripada depan main gate Universiti Malaysia Sabah menuju ke pejabat pentadbiran negeri Sabah adalah mesej yang besarnya untuk meruntuhkan terma-terma mandul yang selalu digunakan, Menara Gading, yang memberikan jurang antara mahasiswa dan rakyat. Jadi kita mahu meruntuhkan Menara Gading itu untuk berdiri sama tinggi bersama rakyat. Jadi itu pada awalnya lah. Gila lah. Idea perhimpunan itu dan kami teruskan. Ya. Jadi tuntutan pertama tuh berlaku bulan berapa? Almost bulan 3 kan? Bulan 3. Bulan 3. Memorandum tuh sampai juga lah sama menteri. Secara bertulis ataupun secara ketika perhimpunan itu kami bercakap secara face to face. Face to face. Dan 2 minggu selepas itu saya berjumpa dengan timbalan menteri, saya tulis di kertas guna tulisan tangan dan saya bagikan. Tapi tidak ada tindakan apa-apa kan. Jadi apalagi saluran yang betul. Ya. Kebanyakannya apa yang mereka cakap adalah menggunakan saluran yang betul. Walhal kita telah pun menggunakan saluran yang betul. Daripada MPP sendiri pun, kami pun ada dapat kontak dengan Jabatan Air Negeri Sabah. Malangnya kami telah diblok, ada sampai diblok sebabkan hari-hari kita kontak mereka. Wih, ya. nak boleh mengadu je. Di blok kita Dia bilang guna saluran yang betul. Dia pikir blok tu saluran. Jadi di mana lagi kita nak ni? Jadi sebab itulah one of the ways orang kata demonstrasi pun merupakan salah satu saluran yang betul kan? Ya. Jadi apa lagi cara yang kita nak gunakan selain daripada demo, walaupun kita dah guna pun saluran yang betul. Jadi demo lah. Rasanya orang kalau boleh mau elak demonstrasi kan. Siapalah not everybody has the time untuk mau organize demonstrasi, susah tahu kan. Ya, betul tu. Mau bawa orang lagi, mau yakinkan orang lagi, it's last resort lah biasa itu. Nggak ada lagi resort yang lebih kejam, lagi jahat, lagi membinasakan dari itu. Kan? Tapi we're not that insane yet. Masih waras lagi kan. So bila
inilah pemimpin Malaysia, pemimpin Sabah kamu- kena belajar. Bila kamu dapat komen begitu kan, saluran tak betul lah apalah. Saya berfikir kan ini orang luar. Saya berfikir tinggi betul orang belajar, mestilah pada orang tidak buat benda. Ya, yang oke. Enggak lah, orang prosedur, bodoh-bodoh. Ya, enggak lah terlampau bodoh. Tinggi betul orang belajar, saya bilang begitu kan. Oh, rupanya dia punya cerita memang sudah di saluran yang betul lah Benny. Tapi Saya tahu dari awal, saya bilang memang ngam turun durang ini saya tahu sudah, because through experience pun benda paling simple lah, parit depan rumah mama runtuh. Oke, saya gambar, saya email ke Majlis Daerah Penampang. Sudah email, saya call, boleh cek kah ada email sampai? Oke, dia cek dalam. Dan saya call lagi balik untuk make sure dia orang akan ada follow up. Lepas tu besok dia lagi saya call lagi, baru dia send one guy lah pergi tengok-tengok, pergi mungkin reki tempat begitu. Oke, minggu depan kami datang, dia bilang. 2 years later. Tiada apa-apa perubahan. Kah? Tiada orang sampai jadi tanah sudah. Terus Itu rupa parit, sudah lah. yang parit Tiada tuh rupa lah. sudah. jadi tanah, bukit sudah, bukit. Tumbuh sudah tanaman, tumbuh rumput sudah Oh my begitu. God. Jadi saya gambar lagi, ini kali saya post di Facebook. Besok datang bikin siap dalam seminggu. I see. Kamu suruh saya guna saluran yang betul lagi. So like for me, kalau saya dengar lagi tuh lain kali orang komen kan, ini orang tidak tahu apa-apa nih. Biar jangan layan. Dan aku rasa aku perlu nyatakan juga kan di sini. Yang mengatakan saluran betul nih adalah Mustafa Sakmut, Wakil Parlimen Sepanggar. Dan beliau timbalan Menteri Pendidikan Tinggi kan. Yang lucunya, beliau ketika di Pembangkang, beliaulah orang-orang demonstran yang turun ke jalan, turun ke bersih. Mengatakan aksi jalan ini adalah demokrasi. Beliau lah. Tapi beliau juga yang menyuruh kami bersikap rasional dan menggunakan saluran yang betul. Dan aku rasa agak mengecewakan juga lah kan. Ya, disappointing. I see this a lot in quite a few politicians. Ya, ini yang kita yang sudah, mengecewakan. ya, kita sudah bincang yang di episode Sabah Ketiga. Ya, yang Sabah ketiga. versus Sabah. Ya, kami ada bincang juga pasal ini sebab kita jumpa orang yang kita harap sebab kita tahu dia asalnya dari sana. Jadi kita boleh orang bilang bergantung harap dengan dia lah. Tapi bila dia dalam position, kita tidak tahu juga apa yang di dalam sistem tu yang membuatkan dia tidak bersuara. Tetapi sekurang-kurangnya kalaupun kau tidak kuasa ataupun kita kuasa is a title dalam itu pun memang lah, tapi kuasa yang sebenar-benarnya kalau dia tidak dapat membuat keputusan ataupun apa, tolonglah backup. Sebab kau pun asal juga dari sana. Kau Tapi pun anda tahu juga kan niat kenapa kami. begitu? Ya. Macam kadang-kadang kau dengar orang bercakapan yang biar betul dia ini. Ya. Bukan main kita sama-sama begini di jalan. Ya. Aku percaya kau, men. Ya. Aku percaya jiwa kau. I feel your vibe begitu kan. Sekali sudah dia ada position. Ya, kita akan teruskan juga dengan project ini. Tidak, dia bilang bersikaplah rasional, dia bilang. Sikap rasional. The Tidak iron. rasional kamu yang minta air. Dan kalau boleh tengok kan tulisan Mustafa Sakmut kan dekat Instagram beliau. Beliau katakan dia minta orang faham yang isu air ini adalah di bawah kuasa kerajaan negeri, bukan persekutuan. Dan beliau kan berada di persekutuan kan. Mau anul itu. Jadi Tuding jari. dan jawaban aku mudah. Hmm. Jawaban aku begini. Aku mohon beliau juga faham benda tu. Sebab kalau beliau memang betul-betul faham isu air ini di bawah kerajaan negeri, bukan persekutuan, kenapa isu air Sepanggar menjadi manifesto beliau? Siapa yang pelakon? Mahasiswa kah kamu? Kan? Poster Ya, besar ada kan? poster billboard tu. Ya, betul. Pelakon dorang. Dan itulah Valid. aku rasa macam bullshit lah orang Ya, politik ni ya, kan. ya. Apa dorang buat saudara ni kan? Belakon, Dek. Dorang belakon. Itulah sakit hati si Jana sampai coba cerita pasal Oke, dia begini. si Shailmi. Ya, bila kamu oke, saya sebenarnya bukan seorang ini Personal. background saya lah. Oke. Saya bukan seorang yang turun di street. Saya tidak pernah demo. Dan saya bukan student U. Saya bukan student Tapi U. kau tak pernah passionate mau turun, belum sampai tahap marah itulah kan. Saya belum ada kekuatan ataupun ada alasan yang kuat untuk turun. Oke. So, bila saya nampak kamu punya air, kamu punya air, ada cousin saya juga lah di sana. Sebenarnya dia yang bersuara di sana kan. Ada pakai helm, pasal dia bawa kinarut.
Kinarut dia. So bila saya tengok, okay, saya tidak perasaan. Walaupun sebenarnya saya tinggal di sebelah, Melinsung. Melinsung pun ada pernah case begini, demo. So, okay lah, saya bilang. Sekali besok pagi, saya bangun, kenapa lah TikTok tuh, buli-buli saya buka aja kan, terus keluar, dia bilang, mana tuh pelakon-pelakon semua? Dia bilang, itu yang keluar Pak Amy, yang tem kau bangun. Terus kau ternampak itu, mana yang pelakon-pelakon semua. Terus kan dalam otak saya teringat balik macam mana situasi di apartemen rumah saya di Melinsung. Orang tua angkat air dari tangga bah. Cacat lah orang tua tuh. Apa kencing manis, sakit kaki, dia angkat juga air. Terus kan saya bilang, kenapa ini bukan balakon tidak air. Bolehnya kau cakap orang balakon. Oke, apapun alasannya lah. Oke, alasannya dia begini. Saya dengar lah, alasan dia begini. Oh, time tu ada topi politik yang begini-begini. Jadi dia cakap yang topi politik tu lah berlakon jadi one of the demo juga di sana. Dia yang create itu. Itulah pasal yang dia cakap tu sebenarnya bukan orang-orang yang ini, tapi orang-orang yang topi politik. Begitu, so saya bilang kan, apapun alasannya, satu kan, ini pendapat saya saja. Nanti memang saya kena kecam lagi nih lepas nih. Baru saya post di Facebook, saya bilang kamu berlakon terus naik. Jadi kan saya bilang bukan, bila keadaan ini sangat dipinggirkan, maksudnya dorang betul bukan beliau saja, tapi semua the barisan yang memerintah kita ni macam dorang pura-pura tuli, pura-pura buta, pura-pura tiba-tiba tidak pura-pura tidak pandai baca, buta huruf. Pura-pura ndak paham situasi. I don't know man, it's so frustrating even for me. Apalagi jadi bersuaralah kamu, kami sokong nih sebab kami punya generation macam penat tuh mau tegur guna cara yang betul tidak hasil. Cara salah pun tidak hasil, begitu kan? Apa yang memuncaknya untuk kamu membuat keputusan yang 14 baru-baru nih? 14 tuh kan? Ya, 14 Jun. And then I think you need to explain kenapa kamu insist mesti ketua menteri yang terima member itu juga. Explain. Okay. Kenapa kami memilih 14 Jun? Sebenarnya ketika itu 2 minggu lah sebelum perhimpunan itu, kawan-kawan mahasiswa di UMS sengsara tidak ada air. Dan aku ketika itu berada di Tuaran. Kau tinggal dalam ke luar nih? Saya tinggal luar. Oke, teruskan. Saya ketika itu di Tuaran, masa itu cuti pertengahan. Cuti pertengahan, jadi saya pergi Tuaran, ada program di sana. Jadi kawan-kawan bising dengan isu pelajar UMS yang tidak ada air di kampus, pergi ke Dewan Chancellor, ditegur oleh staf. Jangan mencemarkan image. Image apa? Yang mencemarkan image itu adalah kamu yang tidak pandai menjaga kebajikan mahasiswa. Ditegur mahasiswa. Dan berlaku lagi satu isu di usia. Usianya adalah Kolej Kediaman UMS, tapi berada di One Borneo, sebelah One Borneo. Pengetua, seorang mahasiswa menanyakan tentang isu air yang 10 jam sudah tidak ada. Dan sangat sopan dia bertanyakan dengan memberikan selamat pagi. Macam mana update air. Dan pengetua mengatakan ini biadab. Dan mengugut pelajar untuk ditolak SDP point. Kiranya merit. Dia minta nih, dia WhatsApp kah? Atau dia cakap Dia WhatsApp. Dan ada dalam page Suara Mahasiswa. Ada di post page. kan. Semua yang kami cerita ni ada di page Suara Mahasiswa lah. Kalau nak tengok-tengok. Yes. Teruk dorang nih guys. Sampai kena ugut begitu. Ya. Seolah-olah menuntut hak, bertanyakan tentang keadaan air yang tidak ada. Adalah biadab. Ya, adalah biadab. Mana duit kami? Biadab. Jangan tanya di mana duit kamu. Itu biadab. Kan? Ya macam begitu kan? Ya, dia seolah-olah ada Ya ampun. Oke, so kenapa 14 Jun? Ya. Dan aku dituaran ketika itu, masa cuti itu. Kawan-kawan Suara Mahasiswa kontak aku. Mahasiswa sedang sengsara, apa kita boleh buat? Dan aku bilang, tak apa, aku bilang, esok kita akan berjumpa. Sebab esoknya aku balik. Aku balik ke Kota Kinabalu. Dan aku balik saja, semua bercerita tentang isu air bukan setakat di UMS, di Tawau berlaku, disandakan air masin 6 bulan.
Di Tenom pendalaman tidak ada air. Semua kawan-kawan bercerita tentang masalah air Sabah. Dan di situ kita melihat bahwa keperluan mahasiswa bukan sekadar bermain, bersuara untuk mahasiswa. Tapi kita kena memaknai gerakan-gerakan mahasiswa merakyat. Turun ke rakyat. Dan kenapa? Mungkin tadi kita sudah bercerita kan, tapi aku belum cakap benda nih. Kenapa mahasiswa perlu merakyat? Antara alasannya adalah betul mahasiswa membayar yuran di university. Tetapi mahasiswa juga mendapat subsidi daripada kerajaan yang menampung keperluan dan kehidupan mahasiswa di university. Subsidi ini adalah daripada pendapatan negara. Dan pendapatan negara sebagian besarnya adalah daripada cukai rakyat. Jadi bila kita lihat secara kasar, secara dasar akarnya, duit rakyat diambil kerajaan menampung mahasiswa. Dan rakyatlah yang sebenarnya menampung kami. Dan kenapa kami perlu mementingkan hanya bercakap soal kami dan tidak bercakap soal masyarakat di luar? Jadi bila berbincang malam tuh, kawan-kawan memutuskan kita perlu buat perhimpunan. Bagaimana suara mahasiswa ini kena diangkat. Suara mahasiswa kena mewakili rakyat. Kita juru cakap rakyat. Dari mahasiswa untuk mahasiswa, dari mahasiswa untuk rakyat Malaysia. Itu slogan kami. Dan kita kena memaknai slogan ini. Dan situ kami memutuskan 14 Jun kita akan turun demo. Dan kenapa 14? Sebab ada kawan-kawan Sabtu yang mahu balik untuk bercuti raya haji. Kan? Sebab Isnin itu raya haji. Patutlah no wonder juga ramai yang student semenanjung di sana sebab kali orang sana balik kampung. Iya. Speaking of which, saya baru mau tanya berapa orang kamu masa tuh yang ada dalam mau cakap tuh kolektif lah kan, kolektif yang bersetuju untuk mau turun di jalan nih. Oke. Untuk turun di jalan tuh pertama sekali adalah kami sesama kawan-kawan mahasiswa. Suara mahasiswa. Kawan-kawan suara mahasiswa nih malam tuh ketika itu ada dalam 11 orang sahaja. Dan 11 orang bersetuju. Dan esoknya kami terus buatkan poster. Buatkan poster dan datanglah kawan-kawan organisasi masyarakat dari luar. Chat, mahu bersama, turut bersama, kita perjuangkan isu yang sama. Ya, kami bilang boleh. Tetapi memandangkan ini gerakan mahasiswa, syaratnya adalah daripada kami. Sebab tu kami meletakkan tidak ada logo politik, tidak ada baju politik. Kalau mahu turun atas kapasiti rakyat. Ya. Jangan tuduh-tuduh Ya. Dan boleh kita ulas sedikit Syahelmi tadi. Ini challenge peaceful protest gerakan mana-mana dari dulu. It's very hard to orang bilang share the awareness kan, yang ini hak kita. Kita sebagai rakyat hak kita untuk turun ke jalan bila mana ada kepincangan yang tidak didengar melalui saluran yang betul kan. Tapi kita di sini terlampau tepu sudah kena brainwash kan, turun jalan itu bukan budaya kita. Paling saya benci dengar tuh. Ini budaya dari Semenanjung dia bilang, ini budaya dari KL, jangan bawa ke Sabah. That is a very oppressive statement. Macam tidak ngam itu sih, tidak ngam kepercayaan begitu. Apa yang kau coba kan? I think itu adalah cuma percobaan untuk to make us the people stay powerless. Because the less power we have, the better for the penjahat to do whatever they want. Begitu kan. So 11 orang saja. Jadi ramainya orang study di sana. Jadi berapa organisasi yang terlibat? Oh, yang 11 orang itu adalah pada perbincangan awal tuh. Ya. Jadi macam mana boleh dapat support begitu ramai? Lepas tu berapa organisasi yang sunting-sunting kamu untuk join? Ya. Agak-agak. Sebenarnya untuk perhimpunan ini, kalau kita lihat secara keseluruhan dia adalah gerakan mahasiswa yang bergerak. Dan kami tidak mengharapkan pun sokongan daripada orang lain. Tapi siapa yang rasa tertindas, silakan sokong. Tapi ikut cara kami. Dan ini cara kami. Dan ya aku rasa ada organisasi-organisasi yang mereka menyatakan hasrat, bersetuju dengan apa kami buat, tapi mereka tidak terlibat juga dalam perhimpunan itulah. Tapi pokoknya sebenarnya gerakan mahasiswa ketika 14 Jun itu ada atau tidak ada orang luar yang menyokong dan menyertai, kami akan tegas kamu tetap jalan juga. Ya walaupun 11 orang aja, mana tahu kan. Ya, betul. Walaupun 11 orang aja di sana pegang spanduk, tapi tetap jalan. Dan Alip ni timbalan Presiden Suara Mahasiswa. Ketika dia diinterview oleh media, dia cakap kalau 5 orang siap pun kami jalan juga. Tetap jalan.
Tapi dah sangka kalau begini kan Ya, sambutannya saya pun dah tak sangka juga. kan? Ya, betul. Ada aktivis yang satu orang saya pun jalan aja Greta Thunberg satu orang loh dia jalan setelah jadi satu dunia kan. So boleh gitu kita tanya abis antara benda yang saya observe masa tuh saya tengok live kamu kan di TikTok, saya tengok kamu punya live masa 14 Jun tuh kamu stay di sana overnight kan? Ya. Tidak nih berapa saya nampak kebanyakan adalah pelajar Semenanjung. Betul. So saya ternyata mana pelajar Sabah nih? Kan iyalah adalah si Hamdin, Ya. ya Syarif ada. Syarif ada. Dan yang sebelum ni pun yang saya nampak yang aktif, I think semua orang kenal lah. Kalau kenal lah Hamdin mesti kenal Mukmin, kan? Sebab in our generation I feel dia lah yang paling ketara di situ kalau bilang mau menggerakkan and activate mahasiswa punya empowerment nih, dia lah begitu kan. So jarang di Sabah nih saya nampak. And I think it's very important for Sabahans to realize that this is it's a sad thing lah kan, yang macam saya rasa Sabahan punya youth orang muda tidak empowered kah? Kan? Orang mudanya banyak masuk pemuda parti. Parti politik lah. Begitu. I think we need to cakap juga tentang like cabaran-cabaran daripada Yeah, universiti yes, sendiri. yes, Iaitu di mana NC kami sendiri pun telah mengeluarkan ancaman di mana kalau turun akan adalah tindakan-tindakan yang dikenakan. Walhal kami daripada MPP sendiri, MPP Suara Mahasiswa juga endorse untuk turunlah ke jalanan. Sebab ini bukan hanya masalah mahasiswa tetapi tapi masalah rakyat Sabah itu. Jadi daripada kami memang banyaklah orang-orang atasan-atasan cakap tak payahlah turun ni, akan baik juga. Tapi kami turun juga tu kan. Ya. Mungkin Kis boleh tambah sikit kenapa bukan orang Sabah yang turun, kenapa kawan-kawan Semenanjung. Okay, jadi actually kenapa ramai daripada Semenanjung yang turun, for me is mereka telah pun daripada MPP Your sendiri tu, from my perspective sendiri, sebenarnya mereka seakan-akan terikat. Terikat, mereka dikatakan kalau turun akan di blacklist oleh kerajaan, susah untuk mendapat intern. Walhal perkara itu memang sudah termaktub dalam undang-undang yang kita ada that freedom of speech untuk kita turun. Ada hak. Ya, ada hak. Jadi ramai juga yang membicarakan berkaitan dengan permit. Walhal perhimpunan tidak memerlukan permit, betul? Dan itu aku mau tambah sedikit bagaimana dari Naib Chancellor kepada Presiden MPP, Majlis Perwakilan Pelajar, kepada Mustafa Sakbut, tiga-tiga ini bercakap hal yang sama seputar permit, tidak ada permit, tidak ada permit. Oh, Presiden MPP pun against this. Yes. Presiden itu ya. Oh, by the way, to put a bit of context, Kristina is the Timbalan. No, I'm not. I'm MPP. MPP bawah Jabatan Kebajikan Mahasiswa. So your president is above you. Yes, betul. So dalam for MPP ni kiraan kalau macam di university dia kira macam dia ada parliamentarian. Yes, Jabatan siswa lah. Ada university lah. So saya dulu UiTM Shah Alam. So MPP ni dia gitulah. Dia up sikit gitu. That's what I wanted to say just now. Bukan semua. That's why I was surprised when you told me you are MPP and you are for the rally. Sebab normally MPP ni diorang juga yang jadi university administration punya Jurucakap. spokesperson, wakil lah. So 99% of the time MPPs ni, Majlis Perwakilan Pelajar ni akan on the university punya side lah. For your information, actually for this session 2023-2024 adalah kebanyakannya kita boleh kata barisan alternatif yang masuk ke dalam daripada MPP itu sendiri, barisan alternatif yang join Majlis Perwakilan Pelajar. Jadi daripada MPP sendiri ada 6 orang yang mengendorse this perhimpunan Kami Mahu Air lah dan menggalakkan mahasiswa untuk menurun. Oh, that's good. Ada juga yang support lah kalau begitu. That's very important sebab mungkin orang nampak kalau MPP pun takut
Apalagi kami kan student biasa-biasa, sedangkan MPP pun yang orang bilang lebih terjamin lah resultnya, dia punya keberadaan di university itu. Apalagi kami student biasa-biasa. So ya, mungkin betul juga lah bermula dari university itu sendiri. Jadi it's a culture thing. Betul lah tuh orang bilang Sabah ni penyabar. Betul. dalam Sangat baik, sabar. dalam Baik. baik. Diinjak macam mana pun oke Sya. Begitu Sabah ni. So it used to be benda yang benda tolak. I don't know how you feel about that. I don't know how do you feel about it. But at this point, dulu mungkin saya tak peduli ataupun mungkin yang ya itulah kami penyabar, that's why kami ni resilient. Yeah, it's Kau very bagilah apa. dia baca sangat bertentangan dengan kat Semenanjung, like when you have an issue you voice it up terus. Tapi di sini I've been here since asasi. Jadi macam dah 3 tahun kat sini macam kenapa macam tiada apa-apa perubahan daripada tapuk kepimpinan yang MPP dah 3 tahun kan. Jadi setiap kali tiada air, ada masalah catuan, mereka akan menggunakan saluran yang betul adalah dengan membuat surat, datang With mesyuarat. Maksudnya ada jugalah. Maksudnya sebelum-sebelum ni memang ada pelajar-pelajar yang memang sudah hantar surat. Ya, so Ya, every tapi time MPP yang buat. cara yang betul Ya, Jangan saluran yang berani betul. mau. Ya, jadi seperti yang kita selalu cakap, jika demokrasi tidak berjalan, maka demonstrasilah solusinya. jawapannya, ya. Betul, itulah pembawaan saya sendirilah. Betul, jika demokrasi tidak berfungsi, tidak berjalan, maka demonstrasilah Solusinya. betul lah. solusinya. That's a good Sabahans, wake up. Kita ni negara demokrasi. Kita boleh cakap apa yang kita rasa tidak ngam. Memang kita patut cakap kalau benda tu tidak ngam. Kita semua kan ada hati dan naluri. Trust that once in a while. It's like we have been brainwashed to suppress that and then ikut saja cakap apalah siapalah pemimpin, siapalah budaya, siapa yang kamu look up to, ikut cakap dia saja. Dia diajar soropo, dia bilang bersyukurlah apa yang ada, dia Ya, bilang apa-apa aja yang betul. begitu. At least ada dia bilang gitu. At least ada Daripada air. tiada, dia bilang. Kan? Ya, so untuk kamu punya memorandum saya dengar ada 6 dan kamu mau CM juga yang ambil. Itu. Ya, betul. Kamu mesti mau hand over di tangan dia juga. Ya. Kenapa? Yes. Pertama sekali macam saya cakap tadi, kita sudah menyerahkan kepada Mustafa Sakmut kan. Tapi dululah. Tapi tidak dipandang oleh beliau. Dan kita pernah pergi Jans bercakap. Dan ketika itu Syahelmi yang kata kami berlakon, beliau keluarkan kenyataan. Jans akan berusaha keras dalam isu air UMS. 2 hari sejak sengsara mahasiswa yang tidak tahu mandi di mana. Itulah usaha keras Dora. Ya, Memang dan itulah. ketika beliau Dapat 2 hari Syah. Ya. dan ketika beliau datang, inilah muka yang menjanjikan kami dulu kan. Apa lagi kami mengharapkan dari dia? Kan? Kadang saya tengok dia orang punya posting yang habis dorang pi balas-balas lagi bah komen Ya, yang betul. dorang pi kasih tengok konon dorang jalan sekitar UMS dibuka pipe ada Oh air. iya, ada Macam kita nak tahu tuh. dorang yang balapan bah yang mau cara lapuk betul berpolitik meradang saya tengok. Jadi macam mana nih? Dia macam Jadi kamu rasa mesti CM juga yang ambil sebab Ya, CCM. setakat ni belum lagi lah dia. Tidak ada. Tiada. Tidak ada apa-apa. Sebab masa perhimpunan tu, OCPD, Ketua Polis Daerah kan, Ya. tiba-tiba pula dia jadi juru cakap kerajaan. Ya. Dia haki duduk depan. Aduh. Ya. CM tidak dapat data kerana di luar kawasan dan dia mahu berjumpa minggu hadapan. Tapi tidak ada tarik. Tidak ada tarik dibagi tahu. Jadi itu cuma bagi aku cuma cara-cara politik mereka lah kan untuk menenangkan orang. Tapi kami tidak mahu tenang, kami mahu air. Ya. Itu yang paling utama kan. Kami tidak mahu tenang, kami mahu Kenapa lah air. tenang? Kalau tidak air buat apa itu Ya. tenang? Betul. Kenapa lah tenang kalau bau mulut dah bersih? Iya, Pak. Bikin bagado pula itu. Macam mana mau tenang? Bau mulut mo. Mau mulut lagi sana, nak kalau mau berak lagi. Dah, okey. Bila saya post benda ni kan di Facebook, adalah orang-orang cakap, dia bilang yang paling saya inilah orang Sabah. Yang paling saya terkesima ataupun tersentuh lah. Dia post begini. Siapa suruh kamu sana berdiri lama-lama 17 jam?
Dia ada orang suruh. Biasa Oke, surat tuh. itu satu. Yang kedua, dia bilang kenapa ndak tulis surat sama CM yang biar dapat permit barulah CM turun kan. Lepas dia cakap begitu. Jadi bila saya berpikir begitu kan, oke. Saya cakap jalan, oke. Bila saya berpikir begitu, oke, CM orang tuaran. Dan saya selalu tanya kenapa kamu undi CM. Sebab CM paling rajin turun pergi orang kawin kah, orang meninggal, dia paling rajin guys. Jadi kenapa ada masalah negeri begini air, mesti ada surat. Mesti ada surat. Kenapa? Kau pergi rumah orang kawin, saya dengar Oke, saya orang Papar. Oke. Jadi saya ada keluarga di Tuaran. Saya tanya kenapa CM? Sebab CM rajin pergi kenduri kawin. Lepas tu apalah itu kampung ya orang kawin orang kampung cakap begini. Lepas tu kalau dia datang pergi kenduri, dia tidak suka dilayan macam VIP. Sana saja dia di ujung-ujung, oke? Jadi kan bila saya dapat komen begitu, saya terbayang-bayang kita punya CM pergi kenduri kawin, just kena chat saja CM datanglah, kami ada kenduri kawin, datang. Tapi ada masalah air ni kok tidak datang, kenapa perlu surat? Kenapa perlu kita mengikut yang orang bilang prosedur begini. Sedangkan ini masalah satu negeri, bukan masalah satu kampung yang kau tidak terpilih kawin kan? Bukan itu. Dan masalah asas barang yang air, bukan pun orang minta high technological, betul, hybrid minta apakah air. Di atas negeri yang saya selalu cakap begini ya, kita nih negeri di atas pulau, dikelilingi air, di atas khatulistiwa tropikal, and dapat air sepanjang tahun dari langit free. Bolehnya ada masalah tidak air. Boleh masalah banjir terlebih air. Boleh masalah tidak air bersih. Ya Allah, siapa yang salah? Siapa pelakon? Yang macam kita, macam bagi saya lah kan, I think the huge problem is they are acting, you guys are pretending to not see the problem. It's right in your eyes. And orang bilang kan, kenapa lah begini dekat pun dikasih tahu ini masalahnya, dia bilang, enggak aku nampak, dia bilang tuh, enggak tetap jadi dah nampak gitu. And bila dia orang buat macam hari tu, tiba-tiba OCPD pulang jadi PR atau wakil untuk ketua menteri. Pelajar university pula ini. Kau ingat orang tidak tahu kah macam how it works in there. You have so many freaking departments and units. You have so many different things for different people kan. Macam dia, I feel it's a very huge disrespect towards our young people. Dia orang macam sengaja menunjukkan yang budak-budak siap batuan, ntar siap dapat polis, takut je orang tu pulang dengan begitu bah. Jadi kamu punya memorandum kalau kau ingat ada 6, dulu ada 4, sekarang ada 6. Oke. Kalau kau boleh sebut satu-satu dan saya mau tahu kenapa. Ya, yang pertama tuntutan kami ada 6. Yang paling utama adalah kami mahu air lah. Kami tidak mahu benda lain, kami mahu air. Itu yang paling utama. Yang kedua, saya mungkin tidak ikut urutan lah kan, subjek. Yang kedua, kami meminta campur tangan Kerajaan Persekutuan membantu Kerajaan Negeri Sabah menyelesaikan isu air ini. Dan yang ketiga, kami meminta untuk campur tangan SPRM. Kau boleh masuk ke UMS sekali lah kan. Masuk ke universiti dan juga Sabah, Jabatan Air Negeri Sabah. So kalau kita lihat sebelum ni, kes duit yang dijumpa di dapur rumah, kan, kabinet rumah. Sehingga hari ini kes itu masih senyap. Apa yang berlaku? Kita tidak tahu apa kesudahannya. Sudah dihukum ke? Kan? Kita tidak tahu. Kenapa rakyat tidak boleh tahu? Sedangkan kamu ni bekerja, kami yang bayar gaji, kami yang bayar cukai kan. Dan seterusnya adalah SPRM. Kami meminta untuk ada rombakan individu-individu yang terlibat di dalam menguruskan air Sabah. Ya. Dan yang seterusnya kami meminta transparansi. Maksudnya ketelusan, buat satu sidang media, bagi tahu rakyat apa masalah sebenarnya. Dan apa penyelesaian kamu, dan bila selesai. Bagikan kami tarik. Ya. Dan yang seterusnya kami juga meminta untuk cukup 6 salah? Belum. Lagi satu. Saya kurang. Tidak apa. Nanti kita cerita balik lah. Nanti dia pernah datang balik tuh, kalau dia penting. Begitu lagi. Bercakap pasal masalah air kan, dari dulu lagi Beni.
Ya, mengasih budu. Yeah, that's the word. I don't know what's a better or more cantik word to explain what the state government has been doing towards the people of Sabah. Mengasih budu siap kamu dari dulu. Mengasih budu kami nih, macam kami nih tidak tahu apa-apa, tahu bising ja, tahu turun ke jalan ja, suka-suka didalangi parti politik. Nah, didalangi parti politik dan meraih views. Meraih views saja. Kalau lah orang tahu macam mana kita ni tidak dibayar dengan duit sendiri hanya karena lapar, haus ruang untuk ndak tahu di mana sudah mau dikasih tahu nih supaya kamu dengar dan berlaku perubahan yang konkret, begitu kan? Begitu mengasih budu ya dari dulu. Jadi maybe you can share with us kenapa penting untuk kita teruskan bersuara walaupun macam tiada ada perubahan ke juga nih ya konkretnya. Macam tidak tindakan susulan daripada mana-mana macam selepas kamu begini. Kan, ya. Lepas begini dia kasih kau tengok. Sekarang dia divert lagi dengan isu PTI 8 orang yang ditahan. Oh, that is very mean. Yeah. That is very mean. Sudahlah baru aja berlaku kes pembakaran rumah bajau laut tuh. Itu belum selesai. Nah, lepas tuh pasal air lagi kamu ndak. You guys, sadarkah kerajaan negeri atau siapa-siapa lah pihak berkuasa nih kan yang memang dari dulu ini aja template dia. Bila orang berlaku isu begitu kita suarakan, dia tidak address itu isu. They will divert it. Betul. Ya, betul. Isu lain. Betul. Dan boleh aku ucap sikit pasal Syah Helmi kan. Beliau kata tentang politik, ini politik, ini isu politik. Mengatakan perhimpunan itu politik, itulah politik. Jadi maksudnya beliau yang sedang mempolitikkan isu air itu. Kalaupun betul, kita letak. Kalaupun betul ada orang politik di belakang perhimpunan ini, dia tidak memadam isu air Sabah ini ada. Kan? Betul. Dia tidak memadamkan. Jadi aku rasa dia pun kami berlakon. Kalau iya pun dia berlakon, isu air ada. Iya. Isu air ada. Dia tidak menidak apa segala yang kamu cakap nih. Ada satu lagi dia punya alasan tiada air adalah Curi air, illegal sambungan. Kamu ada jawaban kepada itu? Ya, saya ada. Tolong share. Sebab sebelum ni saya berjumpa dengan Jabatan Air Negeri Sabah di Empangan Telibung 2. Empangan Telibung 2 dan mereka hujakanlah apa masalah air, isu air dan mereka menyalahkan setinggan. Dan inilah masalah orang politik dekat Sabah ni. Ada kesalahan, ada kesilapan, orang lain yang disalahkan. Kenapa? Sikit-sikit PTI. Oh, patutlah dorong nak kasih aksi. Rupanya tiada dorong tempat kasih salah. Betul. Itu jawabannya. That is the answer. Sengaja menggantungkan status kewarganegaraan beribu-ribu orang supaya boleh diterus ambil kesempatan. Terus kan? Kita lihat di dari apa yang dihujakan oleh Jabatan Air Negeri Sabah kan, JANS dekat Empangan Telibung. Mereka menyalahkan PTI. Air kita kurang disebabkan setinggan. Air kita kurang disebabkan setinggan mencuri air. Jadi aku terus bertanya ketika itu. Berapa ketirisan air daripada setinggan? 18 mld. Maksudnya 18 juta liter per hari. Yang ketirisan dari setinggan lah kan? Oke. Ketirisan is that same as non-revenue water, NRW? Yang air yang terlepas dari leaking yang tidak di-maintain gitu. Termasuk dan mereka menyalahkan itu adalah setinggan yang curi air. Oke, saya tahu itu. 18 kan? Berapa keperluan air di Sepanggar? 200 mld. Ya, 200 juta liter per hari. Oke. Berapa yang Empangan Telibung boleh bekalkan? 80. Kalau dorang tak curi air pun tak cukup juga. Iya. Paham? Kan? Dia memang tidak memihak kepada orang juga. Iya. Betul. Sebab tu aku rasa kan ini alasan dulu air UMS mereka salahkan flyover di depan. UMS ada flyover yang belum siap dulu kan. Tapi sudah siap tahun ni. Sudah siap flyover, tak boleh saya salahkan flyover. Okay, kita salahkan setinggan lagi. Apa lagi alasan kita ni bilang? Ya. Saya ingat dulu when I was a journalist masih lagi Pak. So dulu saya pernah cover Ada juga pasal Kaiduan Dam. Kaiduan Dam itu pun isu kontroversial juga kan. Kaiduan Dam ni selalu dijadikan alasan oleh state government
dari sebenarnya K2Dem ni dari 80s lagi disebut untuk mau dibikin. Dari 80s lagi disebut mau dibikin. And then alasan dorang kita akan kekurangan air dan tidak cukup air by the year 2035. Especially untuk West Coast. Kita akan kekurangan air, jadi kita kena buat juga K2Dem tu, bilang begitu. Jadi untuk buat K2Dem tu kita kena tenggelamkan 200 Kampung. 200 rumah. 200 rumah melibatkan beberapa kampung. I can't remember already, about 10 or 12 kampung begitu. And I followed the development extensively. Of course, go on the side of the people lah kan masa tu. Jadi antara benda yang orang kampung mau kerajaan negeri buat, instead of terus buang dan banjirkan dan tenggelamkan rumah 200 orang nih dengan beberapa kampung nih. Habis sana ada sekolah, tanaman. It's even part of Crocus Range Reserve. Jadi cantik bah masih. Dia masih lush forest begitu. Sungai masih cantik, orang kampung masih jaga begitu. Jadi daripada orang kampung bilang daripada menenggelamkan semua itu, cek dulu NRW yang mana pada tahun 2000 saja pun sudah 52%. Maksudnya 52% daripada apa yang jabatan air ataupun kapasiti air yang kita boleh provide dalam satu hari itu, 52% itu bocor. Bocor termasuk setinggan dan juga pipe leaking. Itu yang orang kampung dan aktivis cuba minta state government untuk buat. Tengok itu dulu. Cek dulu like how 52%, jadi di mana dia punya lubang nih yang what about pipe maintenance? Kan itu semua kan tahun-tahun dikasih budget untuk nah itu loh yang disimpan di dapurnya si Ano. Di rumahnya si Ano berjuta-juta, ya ampun. Itulah semua duitnya tuh kan. But what are we doing to solve the problem? Kalau kita tahu, okay, masalah dia ada ini, punya main banyak kerja, saya rasa mau kurik balik lagi semua. Tapi memang itulah yang kita perlu buat untuk supaya kita tidak menenggelamkan pula rumah orang kan. And once kita sudah buat dam, we can never, number one, we cannot get back kita punya environment. Number two, kita curi dan bunuh orang punya lifestyle, kan? Dipaksa. You are uprooting people dari dorang ada sungai, dorang ada esbok, dorang sendiri ikan di sana fresh, dan tanaman dorang sendiri dengan tanah yang masih segar untuk dorang tanam apa-apa pun jadi. Dipaksa ditinggal di penempatan yang entah apa-apa, rumah kotak kan, konkrit, tanah ndak subur, ndak boleh tanam apa-apa. Jadi wujud masalah sosial. Begitu kan? Macam tiada orang study bani benda. Kan dia punya long term effect begitu. Kita kan sudah pernah ada dam macam Babagon Dam for example. Is there any report yang telus dan ekstensif dan detail what is the result of relocating people and itu dam begitu. Kan masa dorong bikin Babagon Dam itu pun memang dengan alasan untuk mencukupkan supply air di Penampang. Tapi ndak cukup, mau bikin lagi kedua dam begitu. Macam saya pernah dengar satu statement daripada si CM, dia bilang air kita 60%. Macam saya pernah dengar statement itu. Jadi kan bila dapat begitu kita ada harapan lah untuk hidup selesa kan, sebab dia rasa 60% air kita. Jadi tapi kenapa masih ada problem begini sampai kita terpaksa demo, sampai terpaksa kita 17 jam. Ini saya mau tanya, kenapa 17 jam? Sebab ini saya kena query nih di Facebook. Siapa bilang 17 jam? Ya. Kenapa 17 jam? Kenapa kamu membuat tulisan untuk tidur di sana? I mean, sebab kami memecahkan rekod sebelum ini kami 16 jam. Tidaklah. Mana tahu. Ya, kenapa? Tidak ada sebenarnya. Sebenarnya perbincangan dengan kawan-kawan mahasiswa masa itu, udah cakap aku sebagai koordinator kan, aku akan bermalam. Dan kawan-kawan semua setuju untuk ikut. Kalau aku sendiri di sana, kenapa kalau 36 jam? Betul juga. Cuma pagi itu aku pikirkan kawan-kawan lain kan, dengan buat assignment di situ, dengan laptop. Woi, dengar kamu. Dan Mustafa Sakmut baru-baru ini bercakap ketika program Belia Madani di UMS.
Dia menyindir mahasiswa tidak buat assignment sebab Tidur di apa? PPNS. Sebab kami tidur depan PPNS. Hey, kami buat juga. Serius lah. Ya, ya, I didn't see Ya. this. ya. Bukan, Mustafa Sakmud. Masa program dengan Perdana Menteri. Program dengan Dengan anak dia. Anak, Perdana Menteri Nurliza. Nurliza. Ya. Oh, saya dah nampak. Saya Ya. dah nampak. Oh, tapi PM tidak turun lah time tu. tidak ada. Tapi Dia anak main dia ada. joke lah. Anak dia ada. Anak dia ada. Nurliza. Lepas tu apa dia punya respon? Atau dia ada bagi statement kah atau Itulah statementnya. dia yang bagi statement? Dia yang lepas tu- cakap, pelajar tidak buat assignment. Oh, sebab apa kamu tidak buat? Oh, sebab kami tidur di depan PPNS. Ini tak lucu. Buang telur terus. Ya, itu aku harap kan. Siapapun yang boleh ganti dia di Spanggar, tolong stop lah. Kenapa YB gantikan begini, dia? hentikanlah. Menteri kenapa kau begini Menteri? Betul loh. Ya, just to share an experience kan. Kami memang akan bawa laptop, minta call kan. Oh, tolong ambilkan laptop kami di office ni. Ada kelas ni. Okey, lepas tu Ya. buka laptop tu. Sambil-sambil tu SPSS buat kelas. Lepas tu doktor panggil, oh kamu orang ada apa jawapan ni? Bagilah jawapan ni. Kami di PPNS ni tengah buat assignment semua. Ada yang sampai ulang alik daripada rumah ke PPNS tu hanya untuk berikan power bank, untuk charge phone. Oh, semangatnya dorang. Ya. Paling saya terharu masa siapa yang pegang live tu dia Oh, batuk-batuk. Fadil. Ya. Ya. Dan dah lama lepas tu ada orang hantar straps. Iya, betul. Ya, betul. Ada comelnya. Bagus ya. So I mean mungkin ramai orang tidak nampak. Buat apa mau pergi support begitu? Apa yang bikin terharu tuh begitu? Siapa macam kau cakap tadi? Siapa Siapa suruh suruh? kamu di situ? Tidak orang suruh dia bilang. Betul. Kamu sedarkah? Kamu sedarkah kamu punya bila kamu bercakap begitu kan? I'm so embarrassed for my generation. Habis auntie lah besar ni kan, auntie like I'm probably 20 years older than you. Kan yang macam jangan begitu. Ini anak muda ni durang lebih yang macam anak kita kan, anak kita. It's like I don't think we respect young people that much. Aset negara, dorang lah aset iya, negara. aset negara begitu. Jadi macam ubah lah ini perangai ni macam siapa namanya yang boy siapa Mustafa Iblis panggil? Sakmud. Mustafa. Mustafa tuh kan macam begitu kan, generasi begitu tuh kan. Kenapa Pak kamu Aku tengok dulu mau mukanya. anggap dorang beli macam mau anggap kamu musuh, Pak? Ya. Kenapa mau anggap kamu musuh? Bukan kamu saja lah. Macam saya pun saya rasa macam even for the state government, kenapa kamu mau anggap orang yang menyuarakan sesuatu, menyuarakan isu itu adalah musuh kamu? Kan? Young people, Benny, orang muda, Benny, you should be able to work with them. Oh, ini Badia. Dia juga. Ay, Bayangkan Mbak, kalau beliau ketika perhimpunan tu, beliau kan dulu ikut turun ke jalan. Kalau beliau pandai lah berpolitik kan, ini dia punya markah politik ni pun saya bagi 4/10 lah. Bayangkan lah, dia sebagai orang politik dan dia dulu turun di jalan. Boleh sejak beliau ikut perhimpunan tu ke PPNS, okey, memorandum tu, ambil dari kami, serahkan. Dan selesai. Kalau menyokong. Ya. Dia jadi orang tengah. Ya. Selesai. Tapi beliau pun tak turun sebab ialah manifestonya kan, dan beliau gagal menunaikan. Malu lah aku, dia bilang aku So yang bawa. kan, whether they realize it or not, these leaders, ego Sya, mau jaga muka aja. And to be frank with you, actually ada juga daripada university cuba yang macam tak payahlah turun. Yang same age as us cuba untuk menyindir kami. Oh, Ya, kenapa saya faham. turun ni? Kami telah pun menghantar surat semua. We do understand that. We do faham cara awak untuk menyelesaikan masalah tersebut. But let us Also gunakan try this this method. method. Sebab orang Sabahan tu juga tu yang menjatuh-jatuhkan kita, lepas tu Jangan melarang sis, kita. tahu aku kalau perangai Sabah versus Sabah ni, apalagi kalau orang bilang kalau Sabah versus Semenanjung lah lagi orang kan. Mesti ada orang cakap jangan bawa budaya Semenanjung di sini Ya, begitu. Mesti ada juga begitu tu kan. dapat ya. Ya. Stop it lah. Bikin malu Sya begitu. Ironi ya kan, MPP ni kan, Presiden MPP lah, minta maaf lah. Presiden MPP Silakan. ni kan, cakap perhimpunan bukan cara kita guna saluran yang betul. Tapi perhimpunan Palestin boleh. Oh, adakah? Aku, perhimpunan Palestin boleh. Hak orang di sana, kau tuntutkan hak orang yang di luar Malaysia. Aku bersetuju benda tu.
Tapi bila kita menuntut hak orang yang ada di negeri ini, kau mempersoalkan ini bukan cara kita. 2 episode sudah nih, sister. 2 episode 2 sudah. episode sudah nih, sister. I mean benda ni ya. terungkit. Ya. Sebab kami pun cakap begini. Even masa Wong Kukoy. Kukoy. Masa kami interview Wong Kukoy, dia pun cakap, kenapa kita sibuk. very passionate, we invest so much energy, emotional energy, even boleh organize protes ramai-ramai begitu untuk Palestin. Nah, bajaulat ditindas, angamlah tuh kerajaan buat begitu. Memang tidak patut pun, dorang kan pendatang haram. Go die lah these people. Nah, nanti di bagian sih, nggak boleh tempat tuduh sudah orang Hypocrite. For me, this is hypocrisy. And Ya. I see this among so many Sabahans. I'm sorry to say, but bukan inilah maksud kita nih yang macam kita sayang Sabah. Ya, betul. That's why kita begini marah. Bila kita nampak isu-isu begini diangkat oleh lebih ramai lagi yang anak-anak muda semenanjung yang bersuara begitu. Orang Sabah pun juga nih, kau pikirkan perasaannya. Kalau boleh aku mau sama-sama lah bagi kita yang sama-sama di Sabah begini. Sebenarnya kalau boleh kita mau tinggal bangsa pun. We don't want to make it an issue of semenanjung lebih ramai kah, Sabah lebih ramai pun. The truth is the presence of more of our semenanjung friends there shows how oppressed and suppressed Sabahans are. Sampai dia ingrained sudah di dalam kita punya takut. It's in our DNA. Sabahans ni penakut. Bilang Jadi- sejak kita Sabahan, mari kita suarakan, begitu kunon. Tapi Murut punya bukan pahlawan kah? Headhunter. headhunter bah. Mana nih Murut nih? Kita Ya. sama-sama memperjuangkan kita punya Onsoy. Onsoy begitu. Jadi berapa menit sudah nih? 1 jam 1 menit. Oh, Jam satu jadi menit. Apa yang kamu cakap? Nah, mungkin ada benda-benda yang kau mau bawa sebenarnya, tapi terlupa atau Ya. Dari university tu, hosting you want punya to cakap, share terus aku terlupa, sorry ya. yang kau kena daripada YBTM tu. Maukah? Oh ya, sebelum ni, pertama sekali aku mau tegaskan lah kan, bila ada juga komen-komen yang katakan yang aku ni macam orang tidak ada IC. Kan, betul. Sia-sia Hamid. Sorry ya. Bilang macam mana import dari Jangan Betul. Coba cari di mana dia tinggal tuh. Betul, Awi, ya. mari. Saya satu, Jangan tuh orang cakap begitu. Saya paham, sebab saya pun selalu kena cakap. Ya, dan apa aku mau cakap, aku adalah orang Sandakan Sabah, Oke. berbangsa Brunei, Aha. Bumi Putra. Kalau kamu rasa kamu mahu katakan kamu original Sabahan, ambillah. Biarlah Brunei menyisih. Nah, Dan aku lahir di Sandakan, aku lahir di Sabah. Ya. jadi memang betul kan ada juga begini. Saya ada bikin satu video, saya bilang, guys, viral lah. Bukan KDM Syak Sabahan di dunia. Nah kan, saya cakap begitu, memang viral lah. Marah lah orang KDM. Kenapa kau cakap KDM sejak, dia bilang. Habis KDM yang paling banyak begini. Kalau begini sih kamu bilang Sabah. Nah kalau aku bercakap begini, nah kamu bilang bukan Sabah nih, Indonesia nih. Marah orang. Jadi orang marah balik. Jadi saya bilang, sorry, bukan mau cakap KDM saja yang begitu, bukan mau saja timbak KDM. Saya pun half dusun juga, tapi realitinya bila kita bercakap mengenai sentimen ini, KDM yang paling 99% mengikut pengalaman saya yang racist about things is adalah orang berbangsa KDM. So, kalau kamu marah benda tuh, prove us wrong. Prove me wrong. Kan? Prove me wrong, betul. Kau marah, kenapa? Tidak betul apa yang saya cakap? Ini pengalaman saya. Macam mana pula kau mau kasih salah? Mau kau saya balik kepada sejarah saya, ubah bangsa dia, bukan KDM tuh. Padahal reality dia memang KDM sih yang paling racist. Begitu. Jadi, wake up, this is my reality, and I have met also so many fellow KDMs who agree. Yang mungkin tidak se-outspoken, tapi this is not a popular opinion lah. This is memang unpopular opinion. Even among us KDMs, orang yang berpendapat begini rare lah, orang bilang tidak. Jadi majority-nya tuh masih racist lagi. Masih
komen-komen yang kau nampak, biarlah itu budak-budak street kids tuh, budak-budak PTI tuh langgar siapa tuh buang siapa badannya pi laut, masih lagi bangsa KDM. So wake up, you guys have been so mean, jahat kamu buat orang begitu. Dan aku kalau pasal racism ini jangan nanti jadi show aku lagi, nanti dimarah lagi kita biar cakap dari dia. Kita repap rasis. Dan saya tanya dulu si Kristina, Ya. ada apa mau cakap? Ya, actually dalam komen tu pun ada yang cakap, oh bagi je lah dorang buat kerja, gantilah dorang menteri ni, biar dorang lah jadi. Kalau saya dibayar gaji, saya akan jadi. Tapi masalahnya sekarang, mereka nak mahasiswa yang settlekan masalah air. Walhal kami tiada kuasa dekat atas itu. Itu je lah saya cakap. Dan jadi orang yang sepatutnya berkuasa dan kerja dia kan, jadi dia buat apa? Ya. Kan? Dia mau si paper kami bilang, dia mau jadi mahasiswa di sana. Kamu yang Sweet. selesaikan masalah ini. Ya. Dia kan ada kerja, mau cari tempat tuduh lagi siapa mau tuduh kau nih. Itulah yang dia cari. Sibuk strategize. Ya. Jadi ada yang mana yang jahat kan kau call out. Sekarang kau call out. Mana tuh kita viral biar dia kuyak sendiri. Ni, Lebih apa? YBTM yang waktu tu kau kan tulis ni. Oh ya. So di IG tu. Okay. Ada satu peristiwa lah kan. Sebelum ni, dia soal air juga. So, ketika aku pergi JANS tu, masa aku bagikan surat yang aku tulis sendiri tadi, tuntutan, ada kawan yang rakam. Dia sendkan dengan aku. Jadi video tu aku edit. Aku bagikan surat, dan surat tu ada lukisan badak. Dan dipostkan di Instagram. Selepas itu, aku dikontak terus oleh pejabat penasihat undang-undang universiti untuk dikenakan tindakan tata tertib. Ya, tapi ambil statement dan aku kerjasama. Dan aku kata ini hak aku, ini adalah satira, ini adalah seni untuk bersuara, dan aku sedang menggunakan itu. Dan hujah-hujah mereka, yalah kebebasan bersuara ada undang-undangnya, kena ada peraturannya. Tapi jawaban aku cukup mudah ketika itu adalah undang-undang diwujudkan untuk menjaga keharmonian institusi dan negara. Apakah video aku menyebabkan rusuhan antara kaum di universiti? Tidak ada. Jadi alasan kamu bila kamu cakap soal peraturan itu kena menghormati hak asasi manusia. Dan hak asasi manusia adalah kebebasan bersuara. Jadi aku sedang memaknai itu. Dan aku sedang buat melalui seni, satira, lukisan dengan badak. Dan apa message-nya adalah tuntutan itu tidak didengar juga, biarpun dengan cara yang betul. Dan mungkin ya beberapa hari ini aku akan upload semula lah video itu. Tapi kenapa badak? Kenapa badak? Tuli. Ya itu persoalan orang kan kalau badak. Ya, Sebenarnya badak. selepas habis perjumpaan tuh dengan Jabatan Air dan ada menteri sana, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Mustafa Sakmut, aku buka Google, tulis lukisan kanak-kanak. Insya type. Dan itu adalah gambar yang pertama keluar. Badak. Jadi aku gunakan itu. Dan aku bingung je lah. Rupa-rupanya mereka ni boleh koyak dengan lukisan kanak-kanak. Kan? Diorang boleh koyak dengan benda sekecil manapun sebab niat diorang buat kerja diorang tu tidak telus, tidak betul, tidak, dia bukan berpaksikan kepada kebenaran. Was! Oke, tapi apa kata Siapa? Hamdin. Oke, si Hamdin. Hamdin buat, organize ini kami mahu air as topi apa? Topi student? Rakyat? Ya, topi Rakyat. student atau topi rakyat? Buat nih. Dua-duanya. Tadi itu Sebagai dibilang manusia. Buat nih. merakyatkan Rasa mahasiswa. Yes. itulah macam mana simbolik kepada mahasiswa dan rakyat perlu bersatu kan. Dan aku percaya sebenarnya perubahan ada 3 hal utama yang perlu dikuatkan. Yang pertama mahasiswanya, kedua rakyatnya, dan ketiga adalah media. Sekiranya 3 ini kita pegang, maka perubahan sudah ada di tangan kita. Terima. Nice. Betul. Hamdin for president. Oh. And I also want to express this. I salute you because I notice you have a lisp. Kau ada lisp kan? Betul. R, ya. So dia ada lisp. Itu juga komen di TikTok, kasih lurus juga aku yang That's why saya cakap. Ya. kamu tidak ada benda lain kah untuk Ya. kritik?
Orang tengah cakap tentang hal air, kau boleh ni pula dengan dia. But I want to point out itu, I salute you because I notice you have lisp. So I know for a fact that speech, especially public speech, has been a struggle for you dari kecil, betul atau tidak? Yes. And macam kembang bulu kok. For me to see you speak like that, kalau saya memakokan, saya sangat bangga. Saya macam, kau berani, walaupun kau ada kecacatan lah, betul kan? Kecacatan di dalam speech, di dalam ucapan yang ketara. You don't give a shit about that and like, jadi kau tahu kau punya intention tuh betul. So teruskan keberanian itu. Jangan kau runtuh oleh mulut-mulut bongok yang paling dorong kan begini, satu game satu hari kan ada masalah air pun yang apa dulu lah, minum air lumpur pun diminum saja tuh gitu. Dan satu selepas habis perhimpunan tuh, aku balik Raya Haji hari Ahad malam. Ahad malam aku balik bergerak ikut kereta kawan. Sebab aku mau tengok keadaan keluargaku. Ya, aku perlu tenangkan mereka kan. Tapi apa yang bapakku cakap adalah kau sudah mulakan dan kau kena habiskan. Kalau kau mati sekalipun, kau pernah bersuara isu air orang. Jadi, ya. Thank you, Papa. Aku rasa kekuatan sebenarnya adalah dari kawan-kawan, daripada keluarga kan, yang menyokong kita. Apapun yang kita cakap soal kebenaran, jangan takut. Terus bersuara. Jadi rakyat Sabah tolong jangan diam. Kan? Jangan diam. Kalau Hamdin begini boleh struggle dengan speech problems masa kecil, boleh begitu berani bersuara. Kau ada masalah, kau yang pergi komen-komen apa, Artu kasih betul. Enggak. Kau turun, kau berjuang untuk orang. Tolong sampai kita dapat air yang bersih. Gitu. Dan mungkin ada orang cakap kan, selesai sudahkah masalah air perhimpunan ini? Ya betul, tidak selesai. Dan hari ini seluruh Sepanggar airnya warna coklat, keruh, dan berbau. Termasuk Universiti Malaysia Sabah punya air. Hari ini. Baru ada air tapi airnya oranye. Ya, keruh, oranye. Betul. Jadi kita mau percaya lagi dengan orang-orang politik nih. Jangan rasa cukup lah. Yang paling utama adalah kita bergabung, kita sama-sama menuntut hak kita. Dan mungkin orang kata perhimpunan ini tidak selesaikan, apa kamu dapat? Karena masyarakat lah kan menyindir kita yang katakan, ya selesai sama masalah air kamu demo. Tidak, ini adalah advokasi. Message-nya adalah mahasiswa kena turun bersama rakyat. Kami sudah mulakan dan selepas ini kami akan berhenti menjadi mahasiswa. Walaupun idea mahasiswa masih bermain dengan kami, dan yang akan teruskan adalah mahasiswa yang akan datang. Sekurang-kurangnya mereka sudah melihat, dahulu ada mahasiswa buat ini. Jadi kita boleh buat ada ini. Ada sejarah sudah. Ya. Dan itu advokasi dan perubahan itu adalah panjang. Kita tidak boleh buat hari ini mengharapkan esok perubahan. Tidak. Perubahan cuma berlaku apabila kita terus melawan. Kalau kita tidak melawan, macam Mukmin nantang kata, kita akan ditindas lagi dan lagi. Itulah macam saya cakap. Jadi kalau bukan demonstrasi, apalah cara dia dikasih budu sampai mati. Itu salah kan, dikasih budu sampai mati lah kalau tidak. So teruskan bersuara on behalf of the rest of Sabah yang juga terkesan dengan isu air ini. Terima kasih kerana sudah berani menyuarakan. And saya rasa kalaupun tidak selesai masalah air nih hari juga, goyanglah orang yang sepatutnya buat kerja nih dari tidur dorang. Kan dari keselesaan dorang, sekurang-kurangnya we start conversations. Kita get orang bilang, jadi orang-orang yang komen di dorang bukan di Sabah, dorang nggak tinggal di Sabah, di rumah. Enggak ya, kamu yang mengomen nanti di sosial media kan, yang di TikTok kah, di YouTube kah, can you be kinder? The world is already, it sucks enough. Bolehkah jangan pergi komen orang punya personal, orang punya physical, orang punya, please focus on the issue lah. Please focus on orang bilang standing together for one another. Baru I think ada hasil lagi daripada kita bergaduh di sana, kita masing-masing rakyat yang bergaduh. Nah, dorang kapitalis siuk-siuk talan duit dan buat tai di belakang kita. Dikasih budu sampai mati. Saya harap penonton-penonton untuk ini episode sebelum kita
sudah di ujung nanti sebelum kita tengok sesuatu. Contoh lah kalau kita tengok movie kan, di ujungnya nanti kita akan ada perbahasan tentang apa yang kita tengok. So selepas tu PG ini punya episode, saya minta orang-orang Sabah yang dengar ini podcast, kamu buang topi politik kamu. Kamu Pati buang, apapun, ya, tidak payah tidak payah pasang buang itu pati kamu. buang topi politik, buang pun topi orang Sabah. Kamu pakai topi manusiawi sejak Betul. lahir. Sifat kenegerian yang keterlaluan juga adalah Buang semakin topi toksik. Sabahan, buang topi politik, kamu pakai topi manusiawi. Kalau kamu rasa kamu manusiawi, ini adalah reality. Kalau kamu mengomen, oke, contohlah kamu mengomen, kamu bilang, selesaikan juga masalah air kamu selepas kamu buat begini. Jangan kamu tanya kita, selesaikan masalah air kita, bukan kamu tanya orang kamu. Ini masalah kita sama-sama. Jadi bersyukurlah kamu ada suara yang begini, suara yang besar, dan walaupun macam Emi cakap, walaupun dia tidak lurus bercakap Ardia, tapi kan saya betul-betul saya kagum juga budak nih. Saya bilang, Wina, kalau saya boleh bercakap macam dia nih, saya bilang begitu, Pak. Baguslah dia macam, ini adalah saya I rasa hope it satu inspires, image ataupun sosok yang kita patut angkat dan kita patut berfikirlah kalau dia boleh buat, kenapa kita tidak boleh buat, kan? Tapi sebelum kita mengakhiri, saya mau tanya lagi satu. Ini kita pakai topi as a student, as a student. Apa pandangan as a student untuk sosiologi, kan? Sosiologi Sosiologi. Betul. apa? Sosiologi antropologi. So, apa masalah yang sebenar-benarnya yang kau nampak di Sabah nih? Oh, saya ingat mau ending sudah. Satu lagi, last. Satu lagi, saya mau tahu dia punya pendapat as a Sabahan, bukan as a student. Ya. Ya, Untuk di Sabahan. ya. Untuk di Sabah ni lah kan. Ya. Bagi tiga aja. Bagi 3. Banyak juga. Dia student kan. Dia mesti ada research dia nih. Saya mau tahu nih, sebelum nih kalau dia buat program di community, dia akan selalu nampak masalah-masalah selain daripada jalan raya, selain daripada air, dia akan nampak mungkin culture kah di satu-satu kawasan. Macam saya percaya macam di Pitas dia ada satu kampung yang baru ditemui tahun 2014. So dia memang ada, dan saya percaya ini adalah research daripada orang-orang yang terdahulu, dan saya memerlukan input ataupun saya memerlukan satu knowledge yang sebenarnya dari student untuk kita sampaikan di peringkat akar umbi itu sendiri. Maksudnya akar umbi itu adalah daripada community itu sendiri. Yang kau nampak selama ini kau study, yang kau research, apa masalah utama sebenarnya Sabah? Di Sabah. Iya, di Sabah. Okey. Yang pertama sekali bagi aku, masalah utama di Sabah ni adalah rakyat sudah dibiasakan dengan penindasan. Dan penindasan yang dilakukan berulang-ulang akan menjadi satu kebenaran. Dianggap sebagai satu hal yang benar. Jadi itu antara masalah kita kan. Bagaimana kita ada isu air, tak apa sabar. Kerajaan sedang buat kerja mereka. Tidak. Mereka betul buat kerja mereka. Tapi tugas anda adalah bersuara. Terus mendesak. Itu yang pertama. Yang kedua, ya saya rasa aku perlu pergi kepada mahasiswa juga kan. Bagaimana mahasiswa itu perlu menjadi juru cakap rakyat. Sebab Bukan juru cakap ketika aku pernah terlibat dalam bantuan miskin Tegar di bawah Kementerian Ekonomi. Aku jadi pembanci. Jumpa ramai orang di pendalaman. Dan mereka tahu mereka ada masalah. Tapi mereka tidak tahu bercakap. Betul. Itu saya Jadi setuju. mahasiswa jangan terlalu melihat diri anda tinggi. Turun kepada rakyat. Dengar apa masalah mereka, sampaikan. Jadi Itu. jambatan. Ya, jadi jambatan. Sebenarnya ini berpunca, kalau bagi aku sebenarnya berpunca daripada kegagalan pembangkang juga sebenarnya. Mungkin kasa lain kan. Tidak sebut pasal kerajaan. Ya, betul. Sebab Negara demokrasi yang sehat kena ada pembangkang yang efektif. Ya. Kalau kita lihat kan dari sudut konflik yang dibawakan oleh Karl Marx, sebuah negara tu, bila kita lihat pada functional lah, functional dibawakan oleh Durkheim. Beliau katakan sebuah sistem itu mempunyai peranan tersendiri seperti tubuh badan kita. Sekiranya salah satu organ tidak berfungsi, maka merosakkan keseluruhan tubuh badan. Yes. Dan dalam sistem demokrasi ada dua hal yang paling penting. Kerajaan membuat dasar peranannya, dan pembangkang membangkang, dan semak dan imbang dasar kerajaan. Tetapi apa yang saya lihat sekarang ni, pembangkang tidak berjaya memainkan peranan itu sebagai semak dan imbang.
Jadi bila kita lihat dari sudut funksionalis. Jadi bila dari sudut ini sudah gagal, kita pergi kepada kancah konflik yang dibawakan oleh Karl Marx. Karl Marx mengatakan fungsi sesebuah organisasi ataupun individu itu adalah disebabkan konflik. Jadi disebabkan konflik ini pembangkang gagal, wujudlah pula satu orang, yaitu mahasiswa yang sepatutnya menggantikan tugas pembangkang untuk mendesak kerajaan untuk terus semak dan imbang dasar kerajaan. Jadi mahasiswa tidak perlu diam. Ya. So mahasiswa, especially Sabah, buang sudah tuh kepercayaan yang pelajar university belajar sejak kerja kamu, buang. Kamu lah yang paling perlu tahu apa yang berlaku di dalam socio-political sesebuah kita masyarakat lah. Kamu yang perlu tahu dan kamu yang perlu you the ones who need to have the empathy untuk turun ke padang dan perjuangkan, suarakan. Kan tolong orang bilang intellectualize the problem, like you said, we know the problem, tidak tahu cara begitu. Jadi be the bridge. Okay. Christina ada lagi last? Daripada saya, apa yang saya lihat daripada lensa Majlis Perwakilan Pelajar itu sendiri adalah di mana saya bercakap tentang general lah. Apa yang masalah saya nampak as a semenanjung tua Sabahan adalah di mana mereka hanya mempercayai apa yang mereka baca dan tidak mengkaji. Tidak question. Yeah, there's no question, there's no that curiosity. Curiosity di mana betul ke benda ni? Let me check. Tiada benda tu. Yang saya nampak adalah bila mendapat sesuatu info, screenshot, post dekat status. Di mana satu kenyataan yang dikeluarkan oleh MPP sendiri daripada setiausaha korporat dan juga presiden sendiri adalah di mana mereka menyatakan bahawa perhimpunan memerlukan permit. Tetapi mengikut Akta Perhimpunan 2019, kita tidak memerlukan permit, hanya menghantar notis kepada polis. Dan itu dijadikan kenyataan rasmi, the face of MPP. Di mana bila orang tengok, betul ke MPP ni? Awak adalah perwakilan pelajar yang mewakili universiti. Dan awak tidak mengkaji benda tersebut. Jadi yang salahnya adalah kita semua. At the end of the day. Itu yang pertama. Yes. Yang kedua adalah saya bercakap dari sudut pandang as a pemimpin sendirilah. Di mana kita tahu ada sesuatu masalah, kita perlu turun kepada rakyat. Kita perlu turun kepada mahasiswa tersebut. Bukannya mahasiswa mencari kita. So that is the second problem yang saya nampak lah dekat Sabahan ini. As a semenanjung. Itu sajalah. Dan boleh saya tambah sikit tentang QPL, Universiti Malaysia Sabah. Itu semua tahu juga. Okay. Tentang QPL di Universiti Malaysia Sabah ni, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memberikan peruntukan untuk menyelesaikan isu air di UMS. Untuk menyelesaikan. Dan UMS sejak ni kan? Ya, dia untuk bukan UMS. Sabah ni? Ya. UMS sejak ni. Yang Amat Berhormat memberikan peruntukan 3 juta ringgit untuk menyelesaikan. Kemudian tidak selesai. Jadi perhimpunan mahasiswa dibuat di dalam kampus ketika Menteri Pendidikan Tinggi. Dan Menteri Pendidikan Tinggi keluarkan statement 29 Mac isu air UMS selesai dengan jaminan universiti. Sekarang sudah Jun. Dan bila QPL siap, Mustafa Sakbut pula, Timbalan Menteri Pendidikan, mengatakan bahawa ini cuma alternatif. Kita masih mengharapkan air daripada JANS. Kenapa? Persoalan saya kan, kenapa perlu tipu kami? Berlaku jujurlah. Kalau ini alternatif, bagi tahu dari awal. Jangan bagi kami harapan setinggi gunung, seolah-olah isu air ini akan selesai dengan 3 juta ringgit, tapi pada akhirnya tidak selesai juga. Ini masalah pemimpin yang hipokrit, kan? Hipokrit. Jujur saja, Bah. Jangan bakal sakit begitu kena tipu. Macam kami bodoh bakal buat. Begitu, Bah. Dan peliknya, yang mencadangkan QPL ini saya tidak tahu siapa kan. Tapi sudah tentu pengurusan universiti terlibat. Dan pengurusan universiti ini terdiri daripada orang-orang yang bijak pandai. Profesor, doktor. Tapi mereka tidak ada ketajaman rasional menjangkakan isu ini boleh selesaikah dengan QPL. Kalau tidak boleh selesai, kenapa perlu buang duit rakyat untuk buat? Iya, bikin marah. Asal terguna sejatuh duit. Betul. Kan orang mau
statement tuh sudah terguna kalau ini tapi gagal. Padahal orang buat tiada pun buat research. Kapasiti mingam kah untuk ini tiada. betul. Just buat saja untuk kasih keluar statement bahwa ini budget sudah pakai. guna Ya, sudah untuk pakai. benda yang ya gitulah. Terus bila kita mempersoalkan kan tentang peruntukan ini 5 juta sekarang, 3 juta dari Perdana Menteri, 2 juta dari Zamri, Kementerian Pendidikan Tinggi. Bila kita mempersoalkan, tiba-tiba Mustafa keluar statement UMS boleh buat laporan polis sekiranya ada yang menuduh penyelewengan duit. Kita bukan menuduh, kita minta dijelaskan kenapa ini berlaku kan. Ya, itu sejaklah dari aku kan. Bukan kami cari gaduh. Iya. Bukan kami cari gaduh, kami mau Buat clarification saja. Kalau misalnya kamu sudah buat, kamu bagi tahu lah. Sekarang nih, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kamu tidak dapat sudah tipu kami sebab media sekarang berleluasa. Dia betulkah atau tidak betulkah kamu tidak dapat tapuk sudah. Kan kalau kamu berbohong dia cepat sampai. Dan jangan beranggapan memang ada satu pemerintahan ataupun satu cara untuk pemerintahan ini. Dia bilang begini, dia lebih suka rakyat dia bodoh supaya rakyat dia bergantung hidup dengan dia, supaya itulah yang akan menguatkan dia. Tapi keadaan sekarang ataupun teknologi sekarang, apa-apapun intelektual budak-budak sekarang tidak sudah macam dulu, bosku. Tidak sudah sama macam dulu. Kau tidak dapat tipu, sudah pintar-pintar sudah budak sekarang. Pintar-pintar sudah budak Kamu yang sekarang. nampak bodoh, coba Iya, membodohkan jadi kan, orang. terus saja ada begini, terus saja transparan lah, transparan. Kami tahu, kami paham juga. Setiap apa-apa deal dia akan ada juga cutting dia lah, daripada sedikit berapa persen daripada kontraktor itu kami tahu lah. Tapi at least ada lah Pak. Sebab duit sudah keluar, duit sudah terima, tapi adalah sesuatu. Dan please buanglah duit tuh buat, kena buat research dulu lah, jangan asal buang duit. Banyak project di tempat kita nih di Sabah nih, di KK itu sendiri banyak gajah putih, banyak benda, banyak facility yang kita dorang buat, kerajaan negeri punya budget, tapi rakyat tak boleh pakai, asal tak berdiri jadi Ada kamu nyanyi kah? Apa kami mau Keadilan air. Bila kami mau sekarang. Dan kamu tunda-tunda ke sana. Oke, terima kasih kepada sponsor kita punya venue. Terima kasih Bringing Speech Resort. Thank you Andin, thank you Christina. Thank you Syarif. Thank you Suara Mahasiswa. Thank Teruskan bersuara, kami menyokong. Ya, kami sentiasa menyokong. Jangan lupa follow kami di YouTube. Kami ada di Instagram, kami ada di Facebook, kami ada di TikTok. 2PG Podcast. Kita ada di Spotify juga. Biasanya kami kasih masak dulu di YouTube, baru kami pindah ke Spotify supaya kami banyak view di YouTube. So, kita jumpa lagi for the next episode. 2 Perempuan Gila. Bye-bye.